Azul, uɣaleɣ-d i tikkelt nniḍen ɣur-wen bac ad d-nawi awal ɣef wayen i d-yenna usleɣmay amɛiwen Mass Murad Karuf, ass-akini n wass lexmis, 24 september 2020, ɣef temlilit i d-yellan daxel n wexxam la JSK, tin imi qqaren timlilit d'opposition, i d-yellan iḍelli gar imyuraren n la JSK. Yewwi-d awal ɣef wayakini, nebɣa ad awen-id-nawi d acu i d-yenna, nwala-t yeffeɣ-d di Facebook, c'est un entretien, llant deg-s waḥed n rebɛa iseqsiyen, anda Murad Karuf yewwi-d, yenna-d tamezwarut, lmatch-akini d ayen yebɣa ad yessi sur le plan physique et tactique amek i tteddun yimyuraren akini n la JSK, ladɣa wid i d-yewwḍen melmi, neɣ les nouvelles recrues. Yenna-d ur neskiddibeɣ ara neɣ ur netteffareɣ ara belli yeɛǧeb-as lḥal ɣef wayen i d-fkan imyuraren akini deg unnar. Yenna-d la prestation elle est bonne, yenna-d aql-aɣ deg ubrid, deg ubrid lɛali, u yenna-d aql-aɣ mazal lxir ar zdat. Imi yettwasteqsa ɣef la capacité n les joueurs kul yiwen, yenna-d c'est normal, pour le moment sɛiɣ akkagi, yesɛa nneḍra-ines, meɛna mazal, mačči tura ara tt-yefru ɣef les capacités n kul yiwen. Yenna-d ilaq ad ilin des réglages daxel le groupe, umbeɛd imyuraren kul yiwen ad d-ibeggen iman-is d acu i yezmer ad t-yexdem ar zdat, u kul yiwen ad yesɛu la chance bac ad d-yessken d acu i yezmer ad t-yexdem. Imi yettwasteqsa ɣef imyuraren ijdiden i d-yewwḍen, yenna-d belli yeṣɛeb i umyurar bac ad yuɣal ɣer lɛeb akken iwata mbeɛd acḥal n wagguren, neɣ kter n rebɛa wagguren igi ḥebsen. Yenna-d meɛna walaɣ belli ça va, les nouvelles recrues-akini, ils sont plutôt satisfaisants, ɛeǧben-as, u yenna-d yezmer lḥal ar zdat, ɣas sur le plan tactique, ad kemmlen ad ssiẓen ar zdat. Yenna-d diɣenni ilemẓiyen akini mazal sɛan une marge de progression bac ad aẓen ar zdat, u ad d-seknen d acu i zemren ad t-id-fken. Di taggara, imi yettwasteqsa ɣef tlata yimyuraren iwumi d-ɣran ɣer l'équipe nationale des U20, yenna-d c'est une bonne chose i yimyuraren akini, u diɣenni i le club. Yenna-d belli imyuraren akini stahlen bac ad ten-awin imi sɛan de bonnes qualités, u diɣenni c'est un bon investissement i la JSK, izemren ad d-yawi plus i l'équipe nationale. Voilà d acu i d-yewwi Mass Murad Karuf ass-akini i win t-isteqsan di la page Facebook la JSK, la communication la JSK. Ad nuɣal akk ar wayakini di tedwilt-nneɣ n 9 n yiḍ, micro ouvert, ma tebɣam ad d-ikkem yid-neɣ, u ad d-tinim ṛṛay-nwen. Nesla kan deg uǧurnan, nnan-d yiwet l'équipe terbeḥ tayeḍ, imyuraren akini, yiwet l'équipe terbeḥ tayeḍ s 3 ɣer 2, lmeɛna-s llan xemsa yiswiyen i d-wwin di temlilit akini. Ça promet, ça promet. Tanemmirt-nwen, ar tufat.